Гьали сиз шайтан ургъанланы гёргенсиз чи, шайтан гиргенлени. Бир акъыра, биревге тынгламай, о якъгъа чаба, бир зат эте. Шолай туруп къабурларындан, биз оьзюне шайтан гирип къалгъан затны йимик акъырып, къычырып, шолай чабып айлана, бир авлияны йимик айланажакъ. Аллагь айта, шугъар гирсенг жагьаннем, шугъар гирсенг женнет. Шолар жагьаннемни тёнгеклери. Аллагьу, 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 Аллагь. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, болажакъ, иншааллагь, бугюн ваъза. Инсан, къардашлар, уллу имамлар токъташдыргъан кепде, сен Аллагьдан къоркъамысан, Аллагьны азабындан, жагьаннеминден къоркъамысан, хотя бы уллу гюнагьлар этме, къалгъан башгъадан этип болмаймысан, хотя бы уллу гюнагьланы этме деп токъташдыра. Уллу гюнагьланы ичине, къардашлар, гиреген кёп затлар бар. Оланы арасында бириси риба, процент акъча. Бу сагьатгъы, гьалиги заманда вообще кёп юрюлюп болагъан, кёп уже артып барагъан шо рибаны гьакъындан, иншааллагь. Риба, къардашлар, бек сёгюлген, булай аз-маз сёгюлмеген. Гьали гьадислени мен сизге айтажакъман, аятланы айтажакъман. Сиз англажакъсыз, риба деп айтагъан шо процент акъча. Машиндан болсун, телефон болсун, башгъа уьйлер болсун, башгъа зат болсун, шогъар гирмек нечик уллу гюнагь экенini гьали сиз эшитежексиз, иншааллагь. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. صدق الله العظيم. Риба малны, шо процент малны ашайгъанлар. Къыямат гюн болгъан заманда, Аллагь айта, къабурларындан туражакъ дей. Гьали сиз шайтан ургъанланы гёргенсиз чи, шайтан гиргенлени. Бир акъыра, биревге тынгламай, о якъгъа чаба, бир зат эте. Шолай туруп къабурларындан, биз оьзюне шайтан гирип къалгъан затны йимик акъырып, къычырып, шолай чабып айлана, бир авлияны йимик айланажакъ дей. Аллагь айта, себеби де не учун болажакъ шолай? Неге тюгюл эсе, шо адамлар айтагъан саялы, риба да, байъу да теппе-тенг деп. Байъу — севдюгер. Булай къарагъан заманда, къардашлар, риба гьарам, амма севдюгер этмек гьалал. Амма ювукъгъа салсанг экисини, бек разницасы ёкъ оланы. Тек Аллагьу Таала шу байъуну, бир аз зат разницасы бар буса, байъуну гьалал этген, сатып-алывну, амма рибаны буса Аллагьу Таала гьарам этген. Шу Аллагьны закону, къардашлар. Хоть нече разницасы бар буса да, Аллагь айта, шугъар гирсенг жагьаннем, шугъар гирсенг женнет. Дагъы да айта Аллагьу Таала: فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Кимге етишсе ваъза, маънасы, ким шону англаса, гьарам экенни, ярамай экенни кимге етишсе шо, гьадис, аят, гьали бирев айтды шогъар, етишди шогъар. Шо шону къоюп къойса, Аллагь айта, Аллагь этгени оьзюгер болур шону. Ну, Аллагьу Таала. Аллагь Таала шону иши. Амма шону англагъандан сонг да адам къайтып шо ишге гире буса, Аллагь айта: فأولئك أصحاب النار, шолар жагьаннемни тёнгеклери. هم فيها خالدون, шолар шонда къалажакъ даимге. Аллагьу Таала, къардашлар, бек сёкген, бек сёкген. Дагъы гюнагь ёкъ, къардашлар. Аллагьу Таала шугъар айтагъанда йимик: فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Эгер шо ишни эшитген заманда шо гьарамны къоймаса, Аллагь айта, сен олагъа билдир дей, Пайхаммаргъа айта, алейгьиссаламгъа, сен халкъгъа билдир, шо ишни къоймайгъанлагъа Аллагьдан дав, элчисинден ва Аллагьдан дав шолагъа сен билдир, деп айтгъан Аллагьу Таала оьзюню Пайхаммарына. Гюнагь деген заманда олай гюнагь, къардашлар, Аллагьу Таала оьзю дав билдир деген, сен Аллагьгъа къаршы чыгъагъанланы бирисисен. Имам Бухари, имам Муслим токъташдыргъан гьадислерден Абу Гьурайра айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. Етти гюнагь бар, бир гьадисни ичинде эсгерген, олар дагъы да кёп бар. Амма бир гьадисни ичинде Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, етти уллу гюнагь бар адамны чёкдюреген. О маънасы затдыр, адамны не то что алгъа баражакъ иши, вообще этгенлери де бузулажакъ, йыгъылажакъ, тозулажакъ, бузулажакъ бар заты. قالوا يا رسول الله, булар айта, я Расулаллагь, не затдыр о? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам санама башлай еттисини: الشرك بالله, Аллагьгъа ортакъчы тутмакъ, бир. капирлик, лап уллу. Экинчиси сигьру, колдовство. Сонг геле къатлун нафс, инсанны оьлтюрмек. Аллагь гьарам этген инсанны оьлтюрмек. Дёртюнчю ерде геле, къардашлар, риба, процент акъчаны ашамакъ. Етимлени малын ашамакъ, халкъгъа давгъа, юртгъа дав гелсе капирлерден, шо бархакъ чабагъан заманда арт берип къачмакъ, шо уллу гюнагьлардан. Таза, къысыр, зина этмейген, арив, парахат, намазындан, Аллагь дининден турагъан къысырлагъа, ва къыдыра, палан эте, пусан эте, яла япмакъ, шо да лап уллу гюнагьланы ичине гире. Етти гюнагь, къардашлар, бу сагьат Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды, инсанны чёкдюреген, бузагъан, бары да ишин тоз къоягъан гюнагьланы бириси, къардашлар, шо риба ашамакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам мундан токътамады, артындан айта: «Диргьамун рибан яъкулур ражулу», бир диргьам акъча, инсан шо процент акъчадан къазанып ашайгъан, «ва гьува яъламу», оьзю де биле ону. Билмейген зат Аллагьу Таала гече, ол билмей этип къойгъан затгъа Аллагь гече. Амма биле шо процент акъча экен де, риба экен де биле шо. Биле туруп шондан бир манат акъча шондан ашамакъ, «ашадду индаллагьи мин ситтин ва саласина занатан», 36 зинагъа нече гюнагь бола? Къара, бир зина, адам явур этеген зат, зина. Ят къатындан къыдырмакъ. Бир, эки, уьч, дёрт, беш. 36 зина, санагъызда нече кёп зат ол. 36 зинаны да гюнагьы да, риба акъча ашагъан гюнагьы да теппе-тенг. Гьали энни ашагъыз, боламысагъыз, бу риба деп айтагъан зат бек уллу зат. Аз-маз зат тюгюл, гьарамы бир. Бу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гюнагьын санай тура сизге. Биз англасын деп урушдура. Шуну да урушдургъан, шуну да урушдургъан. 36 зина къайдадыр, рибаны ашын ашамакъ къайдадыр, къардашлар. Алейкум салам. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, асгьабаларындан айта, асгьабалар айта: «Расулуллагь бизге гелип хутба этди», – дей. Шулай токътагъан заманда аллыбызгъа туруп айтды, дей. «Фазакара амрар риба ва аззама шаънагьу». Рибаны гьакъындан айтды, дей, бек уллу айтды, бек къыйын айтды бизге, дей. Сонг артда туруп айтды, дей: «Инна диргьама юсибугьур ражулу минар риба аъзаму индаллагьи фил хатиа мин ситтин ва саласина занатан язнигьар ражулу». Сонг айтды, дей, халкъгъа: «Бек уллу гюнагь, бек уллу гюнагь». Токътап, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге, биз англасын учун, дей, шону хатасы, хатасыны авурлугъу. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам урушду, дей, 36 зина инсан этеген. Дагъы да, къардашлар, гюнагьланы ичинден имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислерден бир дагъы башгъа ерде айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, зина деп айтгъан, риба деп айтгъан, 73 къапу деген. 73 гьарам къапулар. Муна ана, бир, эки, гьарамны къапулары. Шоланы инг енгили анасына зина этгенде йимик гюнагь. Шо рибаны ашайгъан адам анасына зина этгенде йимик гюнагь. Бек уллу гюнагь, къардашлар. Гьадислер токъташгъан. Гирмегиз шо болотогъа. Гирмегиз шо Пайхаммар гьарам этген затгъа. Ярай, аз аша къой, гирме. Янгы машин айдама, 200 минг манатгъа машин айда. Уллу къалаларда турма, уьйде тур, парахат тур, гьарамгъа гирме, сени чёкдюрежек. Шо янгы машининг гетежек бёттюм айланып, янгы уьйлеринг гетежек яллап, бары да акъчанг да урланажакъ, бары да сакъатда болажакъсан. Сен бар затны бузуп нетесен? Аллагь берген гьалалындан астаракъ, парахат яшап тур. Расулуллагь, къардашлар, гелтире бир дагъы бир гьадисни: «Ийякум ва зунуба аллати ла тугъфар». Вёрегиз, сакъ болугъуз. Вёрегиз, къардашлар, сакъ болугъуз гюнагьдан, гечилмейген гюнагьдан. Гечилмейген гюнагьдан сакъ болугъуз. Биринчиси, айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, ялгъан айтмакъ. Сатывалывда, сиз гьали видеоланы гёрсете, гьали скрытый видеолар, затлар бар. Адам салагъан заманда харт деп бу якъгъа тайып, торбасын ярты этип бере. Яда буса весалагъа басып, бу янын гётере, олай эте. Яда буса урунгъан машин урунмагъан этип сата, уьйлени документин бир зат этип сата. Нече тюрлю ялгъан бар дюньяны ичинде, санап битдирип болмайсан. Любой ялгъан сатыв, шо гечилмейген гюнагьлардан. Экинчиси, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам санай, аклу риба, рибаны ашамакъ. Ким къыямат гюн шу рибаны ашаса, къыямат гюн тиргизилежек. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, мажнунан ятахаббату. Жинли болуп, бир авланын бир о якъгъа чабып, халкъ бара бу якъгъа. Бу бир о якъгъа, бир атыла, бир акъыра, йылай, къычыра, о якъгъа чаба. Жинли адам нечикдир? Шону йимик болажакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Мен айтагъан затгъа инанмаймысагъыз, мен сизге аятны охуйман», — деп Аллагьу Тааланы аятын охуй тура. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Оьзюне шайтан тийгенде йимик, авлия болуп, жинли болуп туражакъ дей. Аят, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелтирди бизге аятны. Алдынгъы уллу имамлар, имам Абу Гьанифа, имам Абу Гьанифа процент акъча болуп къала деп, общий процент маънасы затдыр. Лап да биз билеген зат. Биревге акъча бересен, шондан сагъа хайыр къалагъан кепде. Борчгъа бересен, хайыр къалажакъ да. Масала, 100 000 манат бердинг, бир айдан 105 000 манат бережек. Яда, масала, миллион бердинг, миллион 5 000 манат бережек, миллион 50 000 манат бережек. Шо сиз де, биз де билеген, гьар замангъы юрюлеген зат. Бу сагьатгъы кредитный карточкалар барыгъыз да эшитгенсиз. Эшитмейгенлер бар буса, эшитмей къоярсыз, англамай къоярсыз. Эшитгенлер, жагьиллер биле ону. Не затдыр о? Карточканы ичинде 50 000 манат бар. Любой заман алып харжлайсан, заманында салсанг, еринде къала, заманында салмасанг, пене къошула. Шо бу сагьатгъы гьукумат сагъа 50 000 манат бере хайыргъа. Один в один рибаны дагъы тап оьзю гёзю, къардашлар. Сен биревге бересен акъчаны, бир айгъа деп айтасан. Бир айдан берсенг, шо кюйюнде бережексен, бу бираз берип болмасанг, артыкъ этип бережексен. Шо тап оьзю риба шо, къардашлар. Бу сагьатгъы шо сизге гьукумат береген карточка, шо оьзю тап, шо оьзю риба, къардашлар. Дагъы гючлю риба болуп болмай, шончакъы да ачыкъ зат. Шону ичине гире, къардашлар, имам Абу Гьанифа, башгъа уллу имамлар биревге бир борч берсе, биревге бир борч берсе, шо адамны не машинине, ну, Аллагь, тюелер, тюесине минмей болгъан. Шо адам чакъырса, ашама гелмей болгъан. Неге? Мен огъар 100 000 манат бергенмен, как будто о сагъа борчну йимик сени ашама чакъыра. Ну, сагъа заманында бер деп айтып къоймасын деп сени, биз армайлай сени. Имам Абу Гьанифа не эте болгъан? Бир жугьутгъа берген болгъан кёп акъча. Имам Абу Гьанифа. Унутгъан ону бергенине, барып шо жугьутну тамына сюрюнген, нетген, чанглар тийген, кагъызы болгъан затда чанг тийген. Эсине гелип, эсине гелип, шо жугьутгъа берген акъчагъа, шо чангны хайыр магъа, шону тайдыртып, къара, Абу Гьанифа, шо чангны, шондан магъа гелген, чанг гелген, шо да бир хайыргъа санала деп, шону да тайдыргъан имам Абу Гьанифа. Билсек, 5000 манатны, 10 000 манатны, 50 000 манатны сан этмей алабыз. Кёбюсю айтылмай къала булай затлар. Нечик бола? Адам бир затны бажарса, бар халкъ биле ону. А бажармаса, ону биревге де айтмай. Неге? Яшыртгъын тура. Муна бу сагьат юртну ичинде статистика бар буса, шо процентге алгъан акъчалагъа къарагъыз, яртысындан къолайы йылай. Яртысындан къолайы къаргъай. Яртысындан къолайы то машини гетген, то уью гетген, яда буса борчу артып тура. Къардашлар, процентден хайыр гёргенлер кёп аз. Этмегиз шо ишни, нече хайырлы буса да, я, сизге Аллагьу Таала, Пайхаммар айтып тура сизге. Гюнагьланы дагъы уллусу ёкъ, къардашлар. Шончакъы да уллу гюнагь. Ал къурдашынгдан бар буса борчгъа, ёкъ буса бар кюйде ашап тур. Алдынгъы имамлар не эте болгъан? Бар буса харжлай, ашай, садагъа эте, ёкъ буса не эте? Альгьамдулиллагь. Барындан тура. Бизинкилер алтын сёзлер. Нечик айта? Ювургъангъа гёре соз аягъынгны. Ювургъанынг къысгъа буса, къысгъа кюйде аягъынгны тюшлей. Бизинки не этме тарыкъ? Обязательно о адамныки йимик болма тарыкъ мени машиним, о адамны уью йимик болма тарыкъ, о адамны телевизору йимик болма тарыкъ, бу адамныки йимик уьстюнде гийинме затлар болма тарыкъ, башгъа, башгъа, башгъа. Аллагьу Таала сагъа бермеген о затны, сен бергенге гёре рази болуп къал. Имам Муслим токъташдырса, 1598-нчи гьадисде, ан Жабир, Жабирден айтыла, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам налат берген. Налат деп айтагъан зат, билигиз, къардашлар, Аллагьу Тааланы рагьмусундан арек бол. Арек болсун деп дуа этген Пайхаммар алайгьиссалам, آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, лаънат болсун шо рибаны ашайгъангъа, шонда вакил этген, мен сени вакил этемен, ал къой шо мени затымны, яда буса бер къой шо затын. Шо Агьмат, Магьаммат процент алды деп язагъан да, мен де барайым, сен де барайым, эки де шагьатгъа да, барысына да Пайхаммар айта, бары да шо гюнагьлар теппе-тенг. Бары да бир-бирине кёмекчилер. Барысы да бир-бирине кёмекчилер. Процентге гирмейдир, къардашлар. процентге гирмейдир. Бар халкъны карточкасы бар. Гьукумат буюргъан бар халкъгъа карточка этди деп айтып. Шонда сен окладынг йибере, не билейим, огъар йибересен, бугъар йибересен, телефонгъа йибересен. Телефонгъа йиберген заман бираз затны тута. О услуга бола чы. Олай затгъа бириси де гирмей огъар. Яда, мисал, сени карточкангда 100 000 манат бар, къарайсан, 1000 манат къошулгъан. Сен онда биревге де зат салмагъансан. Договор этмегенсен, что сен бережекге, алажакъгъа деп айтып. Оьзлер салгъан. Сен ихтиярсыз, сен договор этмей туруп, берсе де, бермесе, сени хатиринг къалмайгъан зат уьстюне гелген учун, баракалла, къабул садагъа болсун. Гьукумат буса да, ким буса да, аша къалгъан. Амма процент бола, къардашлар, шуну этсенг, этесен, этмесенг, шулай бола деген зат, къардашлар. Бир дагъы айта тураман, эсигизге саламан, машин болсун, телефон болсун, уьй болсун, вообще не зат сюйсе болсун, шогъар къыйышывлу зат, барысы да болажакъ, къардашлар, шо. Сен къазансанг да, къазанмасанг да. Мен алда айтып гетген эдим, Аллагьу Таала къургъан жагьаннемни, жагьаннемни дёрт де янына къурулгъан бары да гьарам зат. Енгил зат, къайсы да енгил. Процентден де енгил, урлап къойсанг. Урлап къой биревню затын, дагъы да яхшы. Ондан да енгил. Гьали къазанмайсан, харт деп урладынг, бирев де билмей, дагъы да яхшы. Шолай рагьат затлар, гьарам затлар, енгил затлар барысы да къурулгъан женнетни дёрт де янына. Жагьаннемни дёрт де янына. Бар зат енгил, рагьат. А женнетникине къара, ишлеме тарыкъ. Намус гётерме тарыкъсан, хоншуну аз-маз къыйынын гётерме тарыкъсан, биревге садагъа этме тарыкъсан, бирев сагъа бермей буса, бираз заман чыдама тарыкъсан. Дёрт де ягъы къыйналып турасан, къыйналып турасан. А жагьаннемге къара, сюйсенг бер, сюйсенг берме. Ал къой, бермей къоярсан. Бар зат рагьат, я рагьат, енгил, рагьат. Амма муну арты ёкъ, къардашлар. Жагьаннемни арты ёкъ, адам чёгежек. Ибну Аббас, Пайхаммарны зукъариси гелтире, къардашлар, рибадан турагъан адам, рибадан яшайгъан адам, не садагъасы, не къазаваты, не гьажы, не къардаш-къурдаш юрюмеклиги бир зат да къабул болмай. Неге? Адам таза батгъан шо затгъа. Шо затны ичине гирген таза дегенче. Жугьутланы сиз билесиз, къардашлар. Жугьутланы Къуранда да эсгериле. Аллагьу Таала гьарам этген суббота гюн, тангала суббота гюн, балыкъ тутмагъыз деп. Шо вакъти оьзлери тутагъан вакътиси болгъан. Аллагь айтгъан, булагъа шо гюн тутмагъыз деген. Аллагь гюн тутугъуз, артдагъы гюн тутугъуз деген. Не этген булар? Гьакъыллыбыз деп тура, амма бугюн де, бу сагьатда да сёгюле олар. Не этген? Жума гюн сала, суббота гюн тутмагъыз дегенче. Жума гюн ташлай сетканы, бары да тыгъылып толгъан сетканы, суббота гюн токътагъан, Аллагьу Таала айтгъанча. Воскресенье гюн, артындагъы гюн сетка толгъанча, бары юклеп ала барысын. Аллагьны Аллагьда. Шо меселде, шу рибада, къардашлар, шу, биз эсибизге геле, бары да гьакъыллыбыз деп айтып. Сенден 10 керен гьакъыллы олтуруп, онда басып язып туралар. Сенден де бек гьакъыллы о, менден де, сенден де, барыбыздан да гьакъыллы, къардашлар. О зат къурулгъан не учун? Сенде, менде, башгъасында къазанмакъ учун. Банк деп айтагъан зат, о благотворительный фонд учун, оьлешмей чи бир зат да. О оьзюню ишин эте, амма сен гьакъылынгдан турма тарыкъсан, шо гьарамгъа гирмей. Аллагьу Таала не этди сонг олагъа? Аллагьу Таала оланы донгузлагъа, маймуллагъа айландырды. Шо Аллагьны Аллагь деп гьилла этип, гьарамны гьалал этип, о ягъын, бу ягъын айланагъанлагъа Аллагьу Таала: «Гьа, дюрмю? Сиз менден де гьакъыллымысыз? Яхшы». Донгузгъа, маймуллагъа айланып къалды. Шо Аллагьны Аллагьына сюйгенлер. Аллагьу Таала сизин де, бизин де шо Аллагьны Аллагь деп шариатдан гьиллалар этип, о ягъындан, бу ягъындан ёллар табып, биз къайсыбыз да урунма сюебиз олай затгъа. Но, къардашлар, шо барысы да шогъар гиремсе, астаракъ шону къоюп къоймакъ. Любой зат, къардашлар, любой зат, мен бир дагъы айта тураман сизге, бизде общий юрюлеген зат. Бу сагьат бар зат. Ла риба деген зат бар. Мен огъар реклама этмеймен, онда барыгъыз деп де айтмайман. Жагьиллер арасында юрюй. Ла Риба Финанс деп бар бир банк. Шариатский, исламский деп айта. 30% яхшы къоша онда. А бар гьукуматныки бешни, яда буса уьчню. Огъар барсанг, о яхшы акъча къазанма сюе о. А бу буса даже ондан аз дей. Валлагьи, биллагьи, шо сизге 1% къошамса да, шо гьарам, шо 100% къошамса да, шо гьалал. Сюймеймисен, алма шону. Сиз гьалалны ахтарыгъыз. Гьар заман кисеге къарап турмагъыз. Мунда шариатда бар чы. Къарагъыз, жагьиллер оьлюп, оьлюп, оьлюп гетип тура. Гирмегиз шу насгъа. Гирмегиз шу затгъа, гьёкюнежексиз, къардашлар. Дюньялыкъда да гьёкюнежексиз, ахыратда да гьёкюнежексиз. Барысы да геле, узакъ къалмай тиежек, бары да таякъ тиежек. Бирдагъы сизин эсигизге саламан, къардашлар, гюнагь деп айтагъан зат бизге, къардашлар, шариат. Къуран, гьадис, имамлар, муна бизге шугъа гёре юрюме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, сен къыямат гюн болгъан заманда китабынг алып чыгъажакъсан, яп-янгыз. Сагъа онда поддержка болмажакъ сагъа. Яп-янгыз сол китабынгны да алып, муна бирев де ёкъ. Гелгенсен судгъа, къыямат гюн судгъа, ачдынг, риба, зина, урлагъансан, тырнагъансан. Яп-янгыз жавап бережексен, яп-янгыз. Онда Торкъали, гьа, не этдигиз? Гьа, давай, барыгъыз да гиригиз. Болмажакъ, къардашлар. Ше, бугюн яшыртгъын любой затынг сени, яп-янгыз бир ирли инсансыз жавап бережексен. Шону учун, я, олар бары да ала чы деп алып къойма ярамай, къардашлар. Я, бары да онда бара тура чы деп. Жумагъа, къардашлар, бары да къурдашларым бара, мен де барып къалайым деп гелмегиз, Аллагь учун гелигиз. Яда буса бирев бир зат этемсе, Аллагь учун этигиз, къардашлар. Пайхаммар этген шону. Шуну Аллагь айтгъан бизге деп. Шону этсегиз, шондан, ону шогъа къарама тарыкъ. Муна бизин алдыбызда акъ ёл бар, шо ёлгъа гёре юрюме тарыкъбыз, менден башлап барыбыз да. Бажармай бусакъ, кёмек этебиз бир-бирибизге. Бажарылмай буса, болагъан кепде, хотя бы бек уллусуна гирмей сама чыкъма тарыкъ положениеден.